Bon, mi sa koz in kou kréol. Avèk ou mèm mi koz. Mi koz kréol avèk ou. Ou konpran amoin, ou. Amoin mi konpran aou osi. Alor nou va éséyé oir kosa la ariv anou. Kosa la ariv anou zordi, ke nou lé an dispit lézin avèk lézot. Kosa la ariv anou ke néna nou yèm, néna nou yèm pa. Kosa la ariv anou ke nou yèm le vaksiné, nou yèm pa le non vaksiné ou le kontrèr. Kisa la fé sa ? Akoz ou néna tousa dan out tèt ? Kisa la mèt sa dan out tèt ? Aou ? Oubien déza la propagann ? La propagann la atrap out tèt é la anmèn out tèt ousa ke li vé. Néna in direksion, tousa, néna in program. Le program ke ou néna dan out tèt, bin, ou fé viv ali. Ou fé viv la sosiété parske ou néna in program. Le program lé fé selon sak la sosiété demann. Lé konklizion ke ou néna, ke out granparan, ou arièr-granparan la donn aou, ébin, sa la rès la dan out tèt. Sé sa la propagann, sé sa le formataz ke ou néna. Parske nou répèt toultan le mèm zafèr. É sak nou répèt, kosa i lé ? Bin, sé lé zafèr ke nou yèm, labitid, le trin-trin. Ou oi ? Kan nou viv konmsa, bin, koman ou vé nou lé an pé ansanm, tout la bann ? Nou lé konm dé mashine. Nou na pu in kontak ansanm. Nou néna in kontak, mé le kontak lé mékanik. É tout lé fé san konsians. É kan la poin konsians, bin, la poin lamour non pli. La, i yèm domoun konmsa, mé i yèm domoun a kondision ke. A kondision ke ou lé zanti avèk moin, a kondision ke ou vien, ou devien mon fanm oubien mon boug. Koman ou vé nou viv konmsa an pé sur la planèt ? Shakinn i rogard midi a zot port. Koman nou va fèr ? Té, alon révèy anou in kou, té. Alon voir si nou gingn pa réfléshir. Parske si nou réfléshi pa, si nou kontinié konmsa, la fin sé koi ? Sé koi la fin de tousa ? Li fine arivé la fin. La fin sé la guèr laba. Nou sra an guèr. Nou arivra pu viv ansanm. Nou va viv lézin kont lézot. É sé sa, mi di aou lé pa bon. Parske kan ou lé kont ou pour, bin, néna la rivalité. Mé mi di, ne sois pas contre personne, ni pour personne. Juste regarde ce que ou koné é viv sat ou néna. Fé konfians an la vi. Fé pa konfians demoun. Fé pa konfians pèrsone. Parske pèrsone néna la solision pou ou. Aou mèm i koné. Mé kosa ou la fé, ou lé formaté, ou gingn pu réfléshir. Moin mi di, i fo ou lé lib pou réfléshir. I fo ou lé lib de tout lé zidé ke ou néna. Demoun la donn aou zidé, é lé zidé lé konm in pakèt zafèr, i pas dan out tèt toultan, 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 é ou lé antrin de èt aktivé avèk sa, ou la. Nout laksion, i vien de koi ? Bin, de sak nou koné, de sak la di anou koman la vi devré èt. La di aou réisi, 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 alé lékol, travay bien, ou nora in loto. Ou sra ere. Mé la, le problèm, sé ke nou lé zamé arivé o bout de tousa. É kan nou ariv o bout de tousa, bin, nou komans avoir plin de problèm. Nou la poin de problèm, normalman, si nou vé pa rien. Mé dé ke ou vé atrap in zafèr pou pou gingn in satisfaksion, pou ou mèm, parske ou rod sa mèm ou la. Ou rod fé plézir aou. Ou di, moin, mon fami, mon péi, mon vi, tu vois. Ébin sa i diviz anou. Parske nou vé èt dan le bien-être, é pou èt dan se bien-être-la, nou anfèrm anou, nou diviz anou, nou lé izolé. Nou izol anou lézin lézot. Nou koz pi. Nou méfi anou. Nou kritik anou. Koman ou vé nou viv ansanm ? Lé fasil kritiké. Lé moin fasil de éséyé de konprann. Alor nou préfèr la fasilité, é la fasilité va amenn anou sa. Bin, la katastrof. Parske ou vé pa réfléshir. Parske ou vé la fasilité. Ou vé le plézir instantané ou la. Ou vé tout suit lé zafèr. Mé kan ou pran tout suit lé zafèr, sa ou néna la, sa ou gingn la, bin, sa lé éfémèr. Sa i dir pa lontan. I fo ou réfléshi, i fo ou arèt in kou, ou poz aou la késtion, kosa i lé ke se vi la ou lé antrin viv ? Se vi, i fé an sort ke ou lé zamé satisfé. Sé koi sèt vi la ? Ou yèm sa ? Ou yèm sa, on diré. Moun i yèm sa, on diré. Parske koi ? Parske i donn azot in satisfaksion. Mé zamé zot lé satisfé. Toultan la atann rod lé zafèr, la atann rod lé zafèr. É i batay pou atrap lé zafèr. Akoz sa mèm, nou lé pa ansanm lézin lézot. Parske shakinn lé okipé a son ti monn. Si nou gingn rankont anou, té, si nou gingn koz in pé ansanm, si nou gingn konprann anou, si nou gingn konprann ke shakinn d'ant nou, nou lé parèy, nou lé pa diféran, na poin malbar, na poin moun lé o, yab lé o, yab lé ba, na poin. Néna rienk Rényoné, na rienk nou. É nou lé parèy. É sèlman pa isi a La Rényon, mé partou dan le monn. Na ke dé zom. Na poin d'Amérikin, na poin de Shinoi, na poin tousa. Na ke dé zom. Mé nou rogard le Shinoi, nou rogard l'Amérikin, avèk tout sak néna avèk. L'Amérikin avèk son gro loto, ou koné ? É tousa, nou voi sa, nou voi pa le boug. Nou voi pa la soufrans dèrièr nou la. Dèrièr tousa, néna in èt konm toi, konm moin. Na poin de diférans. Alon éséy rogard ansanm koman nou gingn fé té pou viv ansanm. Mi yèm azot. A bientôt té.